O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him, through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus, and through the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Amen. Ave Maria Purissima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mga Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. Umaw asin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadayan mo, payugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa ruwal daw itao mo sa moyangon yan. Asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya amo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. An-enot na mamundo na misteri ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnan in Hitsemani. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadayan mo, puyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa rual daw itao mo sa muyangon yan. Asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraw. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa pagyadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay. Kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae ka bos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Pagumaan na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Sering kang pagumaw sa kainut-unuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog ng gayo ng aipokan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo ang paghampa kay Jesus sa hariging gapo. Amanya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ang unyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinahurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabo, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog kakarahay sa mga babae gabo, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Urog kakarahay sa mga babae gabo, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabo, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabo, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog kakarahay sa mga babae gabo, sinurog pakarahay an sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mohon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or ng gayo ng aipokan sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang pagkorona nintuno kay Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadean mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon, sa roal daw itao mo sa muyangon yan. Asin patawadon mo kami kan sa mohon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok pa karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumao na nama ang aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nang gayo ng alipokan sa imong pagkahera. Ani kapat na misteryo ang pagpaasa ni Jesus kang krus, pasiring sa Kalbaryo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kadian mo. Mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mong kakanon, saral dawit tao mo sa muya ngunyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Pagumahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pagumao ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo ng ipukan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo ang pagpako asin pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itao mo sa moyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugod, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asin urok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asin urok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagpod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen.
O O Isus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipukan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria, ang Rayna, inanim pagkaherak, tara kabuhayan, asing kamisan. Ika ang pinanarigan niya mo, ika ang inaarang niya mo na mga isinobol na akin ni Eva. Ika ang inaaghan niya mo na mga pinagbabako, asin nananangis, digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilinya kami kan mga mata mong mahirakon. Asin pagkatapos kay ning pagsubol sa muya, ipakita mo sa muan sa imong mahal na aking si Jesus. O mahirakon, o maunggayon, o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami santay naning Diyos. Tanganin papagkanigo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O O Diyos, ang sa imong bugtong na aki, hulikan sa imong pagkanitaw, pagkagadanas, pagkabuhay liwat, binalukat para sa mga balos na iyang buhay na daing kasagpuran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurop-hurop niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod-lugod niya mo ang sendang mga katukduan. Asin makamtan niya mo ang sendang kapanugaan. Huli man sana kay Yeso Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngaran ni Aman, Aki, Pati ng Espiritu Santo. Amen. Os
Sus Marina, aga sa Indo Abos, mga tugang. Ngunyan, aldaw na Martes sa ikakagduang simana sa ordinaryong panahon. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idulot man niyato. Han pasasalamat, dinudulot ni Sonia Diaz sa Sin Pamilya, Rosita Doloiras sa Sin Pamilya, Natividad Krishnan, Blas Nacor, Mr. and Mrs. Ricardo Competente, pasasalamat dinudulot ni Gil Guillermo Corralde para sa iyang ika-94 na kumplianyo para man sa kapahingaduan kan kalag ni Vicente. Matindog na po ang kabos. Umaunan kagurangan, mag-awit sa kaugmahan, patanugon ng gitara, hayupon niya tuwan trumpeta, asin magtugtog sa arpa, ngunit pinagian sa tuyang mga pasan, kan kita nasa Ehipto, sa irarong kan kadikluman, umawonan kagurangan, mag-awit sa kaugmahan, patanugon ang gitara, hayupon niya tuwan trumpeta, asin magtugtog sa arpa. Sa ngaran ka na maasing ka na kiasing kan Espiritu Santo, an kagurangnan mapas sa Indo. Mga tugang ako untaan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo ka na sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhanasin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Mamibi kita. Ama niya mo sa langit, inaampun asin sinusurog mo an sa imong banwaan. Danay niya mong galangan an sa imong ngaran, asin papagdanaya kami sa pagkamuot sa imo. Inihinahagad mi huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaimo mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa paghinanyog kang mga babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro nin mga hadi. Si Sennacherib, hadi nin Assyria, nagpasugo ki Ezekias, hadi nin Huda, asin ipinasabi sa iya, dai ka magpadaya sa Diyos na sa imong sinasarigan, na nagsabi na ang Jerusalem dai masasakupan kan hadi nin Assyria. Nadangog mo kung ano ang ginibo kan hadi nin Assyria sa gabos na mga banwaan, pinag-uripon ninda. Makakaligtas daw kamo. Kinuha ni Ezekias ang surat sa kamot kan mga sugo asin binasa. Danga nagduman sa templo,
Binikilad ang surat sa atubang nin kagurangnan, asin nagpamibi. O kagurangnan, Diyos nin Israel, na nagtutukaw sa mga kerubin, ikasana ang Diyos nin gabos na kahadean sa daga. Ika ang kaglalang nin langit asin daga. Kilingan an sa imong talinga, kagurangnan, asin hinanyoga ako. Muklataan sa imong mga mata, kagurangnan, asin hilinga ako. Dangugaan mga tataramon na ipinadara ni Senakerib sa pag-ulog-ulog kan Diyos na buhay. Totoong gayo, kagurangnan, na ang gabos na banwaan rinumpag kan mga hadi nin Assyria, asin isinugba sa kalayo an sa indang mga anito. Hulita ba kong mga Diyos, kundi gibukan mga kamot nin tawo, mga kahoy asin kapo. Kaya, kagurangnan, sa muyang Diyos, ligtasan kami sa kapangyarihan kan tawong ini, tanganing mamidbid ka kan gabos na kahadian sa daga, na ikasana, kagurangnan, ang Diyos. Dangan si Isaías, aki ni Amos, nagpasabi ki Ezekias, ini ang sabi nin kagurangnan, Diyos nin Israel, bilang simbag sa imong pamibi, natabangan ka laban ki Senakerib, hadi nin Assyria. Naghimati ako, uyan itinaram nin kagurangnan, dapit sa iya. Pinag-ulog-ulog ka, pinag-uulog ka, pinagningisihan ka kan aking daraga nin Sion. Sa likodan mo, nagkukuyog-kuyog, an payo kan aking babae nin Jerusalem. Kan bangging idto, an anghel nin kagurangnan, luminuwas, asin sanggatos may 80, may 5,000, ang ginadan sa kampo kan mga Asiryo. Pagmata pagkaaga, nahiling ninda, ang dai mabilang na mga bangkay, na nahuhutad duman. Kaya si Senakerib, hadi nin Assyria, binayaan ang kampo asin nagpuli sa iyang pinag-eerokan sa Ninive. Ang tataramon nin kagurangnan, Salamat sa Diyos. sinusurog nin Diyos ang sa iyang banwaan sagkod paman. Sinusurog ng Diyos ang sa iyang banwaan sa God paman. Dakula ang kagurangnan, maninigong pag-umawon, sa siyudad nin sa tuyang Diyos, ang sa iyang banal na bukid, halangkaw asin magayon, iyo ang kaugmahan nin bilog na kinaban. Sinusurog ng Diyos ang sa iyang banwaan sa God paman. Ang bukid nin Sion, duman sa kaharayoon, kan amihan, iyo ang siyudad at kan dakulang hadi. Ang Diyos yaon sa iyang iniirokan, bantog na paalawan. Sinusurog ng Diyos ang sa iyang banwaan sa God paman. Pinaghurop-hurop niya mo ang sa imong pagkahirak, O Diyos, sa laog nin sa imong simbahan. Ang sa imong ngaran, asin ang sa imong kaumawan, makakaabot sa mga puro nin kinaban. Sinusurog ng Diyos ang sa iyang banwaan sa God paman. Matindugpaan ka boss sa pagrukyaw kang Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asinta sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi,
An bagay na sagrado dai ipagtao sa mga ayam, an sa indong mga perlas dai ipagtapok sa mga urig, tatibaad pagbatay-batayan ninda, o tibaad birikan asin kagaton kamo. Kaya gibuhon nindo sa iba an buot nindong gibuhon ninda sa indo. Hulita ini an katukduan kan tugon asin kan mga propeta. Lumaog kamo sa hayakpit na pintuan, hulita halakbang an pintuan asin mahiwas an dalan pasiring sa karatan. Asin dakol an minalaog diyan. Alagad hayakpit an pintuan asin piot an agihan pasiring sa buhay. Asin dikit an minalaog diyan. An marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pagong mausay mo, Kristo, matukaw po. Diyos maray na aga po sa indugabos. Ngunyan pong aldaw, ang satuya pong ebanghelyo, nagtutukdo sa tuya, manungod sa tulong bagay. Inot po sa gabos, ang satuyang relasyon sa Diyos. Kadua, ang relasyon niyato sa kapwa. Asin yung ikatulo, sa tuyang sadiri. Sinabi po sa Ebanghelyo, dai ipagtao sa ayam ang mga sagradong bagay, asin sa urig. Ini minatukdo sa tuya sa mga mahalagang bagay na dapat ang tawangki importansya. Arog na lalo, pigsabi ta, di ba? Kita, dahil sana nabubuhay sa pisikal tang buhay. Igwamang kitang espiritual na buhay. Kaya ang dapat na igpakakanta, bako sana ang pisikal tang lalawgon, kundi ang satuya mang espiritual. Kaya nga kita nangangaji, kaya kita nagsisimba, kaya kita minadulok sa kagurangnan, ta muyatang pakakanon ang satuyang kalag. Asin paano manunuris ang satuyang kalag? Sa mga paagi kang tataramon kang kagurangnan, sa paagi kang mga sakramento, asin sa paagi kang pagkaigwata ki relasyon, hararong na relasyon sa mahal na Diyos. Ini yung pagpapahalaga sa mga espiritual na bagay kan sa tuyang buhay. Saro kay iyan, ining dambana ni ina. Ini po ay harong, tanganin po kita, tanganing makatagpo ta ang mahal na Diyos. Kaya po, sa tuya ining pahalagahan, bako man san ini po sarong pasyaran, ini po ay isang banal na lugar. Araw po kayan yung relasyon ta sa iya. Kita nagpapahalaga sa mahal na Diyos. Kita nagpapahalaga sa kagurangnan. Kaya bigbigyan ta kihalaga ang pagsimba duro Domingo, ang pagsimba oro aldaw, ang pagpangadji, ang pag-atid sa mga o pagtanggap ki mga sakramento. Saro iyan sa mga mahalagang bagay na dapat tawan ta kihalaga. Bako po kita mga orig, bako po kita mga ayam. Na iyan daiyan pong isip, kapag itinao mo sa iya mga banal na bagay, dai maninda iyan aram kung banal iyan umahalaga. Titimakan sa naninda iyan, dai ninda iintindihon. Bako po kita araw ka ito. Bilang tagasunod ni Kristo, kita nagtatao kihalaga sa mga espiritual na aktibidad kan sa tuyang buhay. Iyo ang pagsimba, iyo ang pagpangaji, asin pagtanggap ka mga sakramento. Sarap po iyang relasyon ta sa Diyos. Kaya po ang hapot sa inot, kumusta ang relasyon ta sa iya? Pigpahalagahan tabaga ang mga banal na bagay. Pigpahalagahan tabaga ang mga espiritual na aktibidad sa satuyang buhay. Pigpakaon tabaga ang satuyang kalag. Ikadua, yung sinabi po sa Ebanghelyo, gibuhon nindo sa iba ang buot nindong gibuhon ninda sa indo. Ini naman yung ikadua, relasyon ta sa satuyang kapwa. Paano kita makiiba sa satuyang kapwa? Sabi nga ni, gibuhon nindo kung ano ang buot nindang gibuhon nindo sa indo.
Ibig sabihin, kung muya mong respetuhon kang iba, kaipuhan mo man mo na magrespeto sa inda. Kung muya mong mamutan inda kang iba, kaipuhan mo inot na mamuot sa inda. Kung muya mong maray ang gibuhon inda sa imo, gibuhon mo man sa inda kung ano ang maray. Ini po medyo magkaparehas kang sinabi ni Confucius. Sinabi niya, dainindo pagibuhon sa iba, ang habo nindong gibuhon sa indo. Negative. Pero kay Kristo, sinabi niya, gibuhon nindo. Positive po iyon. Gibuhon nindo sa iba, kung ano ang buot nindang gibuhon sa imo. Kaya gibuhon niya to, kung ano ang maray sa satuyang kapwa, asin maray man ang mabalos sa to. Asin maray ang mabalik sa to. Iyo po iyan. Ang satuyang relasyon sa kapwa. Dahil sana po paghilingon kung ano ang maray sa to, kundi ang maray sa kapwa. Bago sana po sumaray sa sadiri ta, kundi maray sa gabos. Para sa karhayan kan gabos. Bago sana sa karhayan ta. Bago po kita mga makasarili. Kung ano sana ang maray sa to, iyo sana ang muyata. Paano yung karhayan kang gabos. Ini po minsan ang dinahiling kang iba. Iisipon ninda, paano man kami? Paano man ako? Paano yung kadaklan? Ano ang mas matimbang? Ang kadaklan o ikasana? Dapat hilingon ta kung ano ang kaipuhan kang kadaklan. Bako sana kaipuhan ta. Ta ini ang plano kang kagurangnan para sa karhayan kan gabos. Kung ika nagmamawot sa karhayan mo sana, bako iyan plano kang Diyos. Bako iyan kabutan kang Diyos. Pero kung pag-iisip mo ang karhayan para sa gabos, yan ay plano kang Diyos. Dawa isakripisyo mo ang kabutan mo para sa mahal na Diyos. Para sa karhayan kang gabos. Kaya po iyo po ito ang satong relasyon sa Diyos asin sa kapwa. Yung ikatulo, iyo ang relasyon ta sa tuyan sa diri. Paano kita magpreparar para sa tuyan sa diri? Sinabi sa Ebanghelyo, lumaog kamo sa hayakpit na pintuan, huli ta ang halakbang ang pintuan asin mahiwas, andalan pasiring sa karatan. Asin dakol ang minalaog diyan. Alagad hayakpit ang pintuan asin piot ang agihan pasiring sa buhay. Asin dikit ang minalaog diyan. Ang buhay pasiring sa langit, bako iyan pasil. Dipisilon iyan. Dawa nga ni si Kristo nagsakit, makamtan lang ang kaluwalhatian. May ligtas lang ang gabos. Kita man maagi sa pasakit. Maagi man kita sa hayakpit na pintuan. Dapat kitang umagi sa hayakpit na pintuan. Kapag ako nagdadrive, muya ko, permi, mag-agi sa halawi, kumbaga malawak na dalan. Masiramon mag-drive pag halakbang ang dalan. Pero pag hayakpiton nga ni, garo natatakot ako, tabaka ako, makasalpit ki tao, makasalpit sa mga tricycle, makasalpit sa kung sain paman. Kaya dipisilon, dawa sa pag-drive, dipisilon ang mag-agi sa hayakpit na dalan. Sa buhay arog man ka ito. Pero mauot kang mahal na Diyos na kita mag-agi sa hayakpit na dalan. Ang buhay niya to, dahil sa na permi paghangaron, yung ginhawa permi. Miyako, or aldaw, maginhawa. Sabi po kang samuyang founder, easy life is an empty life. Ang buhay na madali, wala iyang kikabuluhan. Kaya kaipuhan taman ang pasakit asin mga hirap sa buhay, ta iyang pasiring langit. Ang sakit, pasiring langit. Dahita iyang pagtanggihan, dahita iyang pagdulagan, ang mga sakit sa buhay, ta iyon matao sa tuya, asin iyan andalan, pasiring sa langit. Di sana po kita maghangad, na kita permi marhay, permi maginhawa ang buhay.
Taminsan, an marhay asin aginhawa kang buhay, pigdara kita sa karatan. Yung baga madali sa nabaga po magibo ki karatan. Garo ig-isip ta, masiramon sa pagmate, pero dadarhong kita kaini sa erarom. Sa karatan, sa walang hanggang, kumbaga kahirapan. Kung ika, maginhawa ang hanap mo digdis sa kanaban, ang sa hurihan ka iyan, iyo ang buhay magpasawalang hangganan, kumbaga kahirapan. Kaya mas hangadun talalo, na kita, bago man day makita naghahanap mga bagay na kumbaga yung pigsabitang karatan o sabiyon tang mga sakit sa buhay, dahil taman iyan ighagad. Pero kapag iyan nag-abot sa satuyang buhay, kaipuhan ta iyang tanggapon. Asin, kumbaga sabiyon sa mahal na Diyos, ini saro na dalan para ako mapaharani sa imo. Kapag igtaw ang kakisakit kang mahal na Diyos, ibig sabihin kayan, pigpakasugan sa imong pagtubod, asin pagsarig sa iya. Kaya kung igwa kita mga sakit sa buhay, ipagpasalamat ta. Tanasa tamang dalan kita. Pero kung kita, pigtanggihan ta ang mga bagay na yan, pigdulagan ta ang mga pasakit sa buhay, dahil kita karapat dapat magtamo kang kahadian kang Diyos. Inumaw ka kagurangnan, Diyos nin gabos na dinalang. Ulitasa sa imo, pagkamatinao, nag-ako kami nin tinapay, na idinudulot mi sa igimo, kung akandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tao, ini magiging para sa mo. Tinapay nin buhay, pag-umaon ang Diyos sa kon paman. Magpamibi ka mo mga tugang tanganin sa kuasinan sa indong atang, maako mandugod kan Diyos amang mga kamahan. Ako on mandugod nin kagurang nananatan sa imo, mga kamot para sa kaumawan, asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Gurang na nakuha ining sa mong dulot. Papagkani ko na ining atang makaninig kan sa mong hawak asin kalag, isip asin puso. Papagdanaya kami sa manudok na paglingkod sa imo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Han kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurang na, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat patano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot sineseleber mi an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat,
asin sa urog kasarig na paglaom hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santo sa sinangheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Maluhod po. kagurangnan ni kanangganan banal, borabot din kapos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imo Espiritu, ang aning para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa wagaring niyang buot, pinasaluipan sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaoso sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, kainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinaoso sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, kainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan Si pagtubo. Kristo nagadaan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik giraray. Kaya kami na nagurumdom kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan sa imo simbahan na nakalakop sa bilog na kinabantanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mo Santo Papa si Francisco, asin kan sa mo obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa imong pagkahera, kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Ang aning kay ba ni Santa Maria Birhen na inaakan Diyos. Kay ba ni San Jose sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos sa kaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kay raskan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man. Huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos doon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muyag mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya. Asin nara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga allaw niya mo ang katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkairak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligdas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugbang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadaan na sinang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua,
na siya mapatunino nga sin magkaboronyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pan katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu, magpatinarauhan kamo kan tanda kan katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uyan, kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kurangnan ba ko akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalag nga umayan. Kamusta nga ako ang balagon, kita saro kita sarong pagkamo. Inumunan sa kong dugo, kakanunan sa kong laman, gabos sa imo dulot ko, gabos sa imo dulot ko. Kamusta nga ako ang balagon, kita saro kita sarong pagkamot. Kamusta nga ako ang balagon, kita saro kita sarong pagkamot. Mamibi kita. Kagurang nan tinatao mo sa muyaan hawa kasindugo nin sa imong aki. Nganing mabago asin mapakusog an sa muyang buhay. Sa imong dakulang pagkaherak mapasamuya lugod an kaligtasan, asin dara kami sa buhay na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Han kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinapan, si Jesus daron sa mga katawan, harayo harani
duman banawa